Aphrangsi pini dak District Press Club asai arong atum nanglitum aphan kachopha pon alamthe. Lapen nanglitum aphan kachopha pen puthot kevang pulo nanglitum aphan kevang puthot pinlo. Te pini nelitum dak Serdihun Sarpineng Pirtha Asong, lapen nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum, PCP amei pensi nelitum pini bangso press meet mate birta chetang nanglitum along vangponlo. Laso aphuthak lake nelitum isonver alamthe pensi piji, labangso aphuthak labangke PGR, VGR. PGR, VGR kachesong kedamtang 2024 aningkan pen February achiklo pen nangchengsi non 2025 an kami laso aphuthak nangchesong bom vangbomlo. Lapen kachesong kecheng abangphu atum KSA Karbi Lo Charli Asong pen chenglok nangchesong chengsi piningkan an 2025 ke kaprek kaprek asong lapen political party asong thaksi Karbi pu atum an ke nangchesong bom pen vangbomlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum thangta pipedetlo. Lapen klemji klemkle alam ta lamchak avedetlo. Kagos kiri an dokhangja, contempt of court pu alam dokhangja. Lahai si court alam pen lahai pen jathek atum abangke case pidet, lasi lahai do-olang, lahai si chepakeng ponbomlo. Laso amen pen masi itum Karbi Anglong arat pen klardak alam than thedetlo. Lapen aphi thu vangthulo sit-in demonstration dak Don Bosco School Diphu, dak Rongkhelan along. Laso athengno tame ako dothulo. Achu chiki program ta dolo, sandal alek chiki la-an ta chiki kachesong atum dolo. Halaso ahut penang an aning keduk keboi pen laso chesonglo. Tame halaso ta thangnat alam klar mate alam chak abang avedetlo. Laso pen aphi non abangke, non andung ti abangke lake hunger strike. Hunger strike pu amen latum ensi non lake hai Lingsong Rongphar pen chenglok bang kem ni kre sumi atum dolo, leadership ensi hadak alangtum pini pen an irui kadi, irui an alangtum choche jonje akachesong pen alangtum hadak dobomlo. Lasi la abangke hunger strike puke amen pi-e dunlok ke hang dunlok le joike. Hunger strike tangho, choche jonje tangho ke alam than si joike. Tame nangli arnisi angbong pen ghonta hini thom adap bai nerkep an kecho, nangji apor si ha 12 baji chorong pote laso angbong ke kachang kangchir chechak ande. Kali ma kalang. Chechak ande nelitum. Tame non alangtum ke hopta isi irui pleng-etlo alangtum choche jonje kachesong ma hadak dobomlo. Tame patumi het abangke nelitum thekdunlong abangke social media along itum ke IB Purnima Inghipi pen chenglok kaprek kaprek leadership atum damsi hadak pinilo lapen hadak police atum tame emethang adim, emethang adim kapinchong tang adim mate kephlak tang adim abangke kedo nangji asonsi do nangji. Haladak abangke kaprek atum abostu pen chenglok monit monor sitame do un-e pu amen pensi itum abangke chesonglo. Puvoiphit sitame laso kachesong along ako vangthubom vangthubomsi tarik 19 arni abangke itum KSA Inglongpho along sitame dharna dolong ladak ta. Pini an indefinite si itum hadak ta abang akebon abang bang bilo. Halaso arni pen ako vangthulo tarik 20 arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kadokave aparty do-an pupe, song do-an pupe, kadokave aphan sitame rat chari asong Karbi Anglong along kedo aparty an asong an aphan kehang-etsi chingvai linlo. Chingvai linlo ladak Ebor Town along laso ahut CEM sir tame ningjelo lapen kaprek kaprek MP MLA thedung thedung aban leadership atum an sitame haladak kadokave aphan thanlo, dak kethan abang lapulo, je itum eviction vek nangpo. Lapen eviction vekji. Penang an alo itum ribomlang. Lahai alo long pame pensi itum labangso eviction abangke klem nangpo lapen klem vekji pusi itum non dobom kacharibom CEM, okay, hai Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok alangtum penang an atum alamthe lapen lamchak chipiponlo Karbi. Lasi laso ateng pensi alangtum klem ta klemlo. Alangtum hadak fencing ke-eji pu amen pen sitame hadak banner tardamlo. Lapen penang an khali lo, longle kave, mane kheti bati ave, hem rit ave do-an ke plantation, hengpi hengprang epon nang pu sitame lahai tame alangtum asai dengponlo. Sitame lahai asai kedengpon an along hadak pini arni an abangke hadak chunchedet ason. Banner ha, ahoi adim banner ketardam, fencing ahoi adui klim nang pu lahai apot anta ingsek pon-et, var-et lasonsi kacheplang lapen ke-eviction ji kali lapen lahai asai kapachunji kali si hadak ba mane ulta si itum akhei aphan, Karbi akhei aphan ke nangkathat, nangkathat ta. Mate nangkelang rap asonsi pini an khei ikemai aphan nangkelang si alam pen chenglok, alun pen chenglok, nangkaningje tap, nangkaningje phu lahai pensi itum aphan nangkapachebhong pen apor nangpadamlo. Laso angbong pen sitame ako nangchesong thusi, itum aningkan si plengdet ta laso kachechak asai abang klemkledetlo. Klemkledet pen ajok, ako chesong thulo August 6, August tarik 6 arni 2025 aningkan lo. Birla pen dak gate an, council a-gate an itum akeng pen vangsi dak memorandum nangpiji pu a-program tame mate asai tame ako deng von thulo. Penang an amonit lapen hamphang asong chetonglo ladak, lapen political leader atum kamathek political atum ke nangcherapdunlo. Lasonsi vangbom vangbom laso arni sitame penang an police arokar atum pen sitame rat atum, la kachesong arni areng keso, abu keso atum ta dolo, jail kejang nang atum ta dolo, areng keso atum dopiklo halaso ahut. Seta lapen vangthusi vangthusi ako aphi abang ke halaso kachesong nang ingtong thukok aphisi ako nangcheng thulo circle wise. Circle wise ke lake, konatma revenue circle kedo area an abang bang itum dharna mate sit-in demonstration a-program padobom nang pusi halaso ta ako deng von thulo. Lasi Diphu, Phuloni, Silonijan, lasonsi prekjam prekjam circle along ako nang, laso asai abang dharna pen chenglok protest amukha an abang ako nangcheng thulo. Laso dharna protest program sitame pachut ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum thangta pipedetlo. Lapen klemji klemkle alam ta lamchak avedetlo. Kagos kiri an dokhangja, contempt of court pu alam dokhangja. Lahai si court alam pen lahai pen jathek atum abang ke case pidet, lasi lahai do-olang, lahai si chepakeng ponbomlo. Laso amen pen masi itum Karbi Anglong arat pen klardak alam than thedetlo. Lapen aphi thu vangthulo sit-in demonstration dak Don Bosco School Diphu, dak Rongkhelan along. Laso athengno tame ako dothulo. Achu chiki program ta dolo, sandal alek chiki la-an ta chiki kachesong atum dolo. Halaso ahut penang an aning keduk keboi pen laso chesonglo. Tame halaso ta thangnat alam klar mate alam chak abang avedetlo. Laso pen aphi non abang ke, non angdung ti abang ke lake hunger strike. Hunger strike pu amen latum ensi non lake hai Lingsong Rongphar pen chenglok bang, camp ni kre sumi atum dolo, leadership ensi hala dang alangtum, pini pen an irui kadi, irui an alangtum choche jonje, akachesong pen alangtum hadak dobomlo. Lasi latum abang ke hunger strike pu ke amen pi-e-ro lok ke hang lok ke lake joike. Hunger strike tangho, choche jonje tangho ke alam than si joike. Tame nangli arnisi angbong pen ghonta hini thom adap bai nerkep an kecho, nangji apor si ha 12 baji chorong kote laso angbong ke kachang kachir chechak ande. Kali ma kalang. Chechak ande nelitum. Tame non alangtum ke hopta isi irui pleng-etlo alangtum choche jonje kachesong ma hadak dobomlo tame, patumi het abang ke nelitum thekdun long abang ke social media along, itum ke IB Purnima Inghipi pen chenglok kaprek kaprek leadership atum damsi hadak pinilo lapen hadak police atum dam. 2024 February achiklo pen nangchesong chenglo, lo charli asong atum pen, lapen alangtum kachesong bom ahut, labangso PGR lapen VGR aphuthak mate alongle aphuthak kopi pusi chesong nangkok. Halabangso abang ke damtang aningkan penang an aningkan pensi lake dolo. Kaprek kaprek rat charli asong atum sitame nangchesong bom vangbomlo tahai. Sitame nelitum kachinidun sim lapen kachinidun pame abang abang ke kedamtang 2024 aningkan pen KSA atum pen nangchesongsi hadak kisuman atum abang ke lo charli asong atum areng husolo, areng ahuso dak pen jok si ilitum Karbi Anglong arat thurpak si chesonglo. Halaso kachesong pen vangbom vangbomsi, tarik 15 arni, February tarik 15 2024 arni Phelangpi along ongdung pen ako chesong thulo dak. Chesong thu pen hadak rat charli asong atum sitame MP pen chenglok, kaprek kaprek EM, MLA atum sitame vang pen hadak lamchak chipilo. Lapen kachesong ta penang an arni dolo. Lamchak alangtum chipisi, laso PGR mate VGR alongle along lake monit monor kedo adim kali. Haladak ke ilitum prekjak adim si kethekpi pu amen pen haladak abang ke ajat ta dolongle lapen hadak ke ilitum monit pu kalilo, kaprek atum ta do-un-e pu amen pensi itum chesonglo, bai phi setame haladak abang ke ilitum labangso PGR VGR along kedo nangji ason abang avedetsi haladak abang ke Kaprek akhei, ilitum pen kaprek akhei atumsi hadak abang nangdunthiplo, lapen chehai thiplo.